ka mora hore lefapha la tsa bolepi le ntsha tlaleho e bolelang hore ho lebellwe dipula tse matla ho tloha ka kgwedi ya Mphalane 2022 ho isa ka kgwedi ya Tlhakubele 2023. Lefapha la Thibelo ya Taolo ya Dikoduwa DMA le ile la hokahanya mafapha ohle a amehang kapa a angwang ke dipula tsena tse lebelletsweng. Sepheo se seholo e ne e le ho phula leshwetla le hona ho tlhakelana ka malebela mabapi le melaetsa kapa ditlhokomediso tse lokelang ho fuwa setjhaba ka maemo a lebelletsweng. Basotho ba hlokomediswa ho qoba ho tshela dinoka le dinokana nakong ya dipula tse matla. Setjhaba se kgothalletswa ho ba le ditanka matlong e le ho fokotsa sekgahla sa phallo ya metsi. Setjhaba se hlwekise dikgakeletsi tsa metsi matlong, gutters, ho qoba hore a tshware metsi. Ba ahileng moo metsi a ka emang ba etse hore mabala a sekame mme a qhale metsi. Ba ahileng liphuleng ba falle ha nakwana, temporary evacuation. Re le DMA ha re sebetsa le mafapha ana kaofela. Fela he re ntse re tseba hore ho na le ba nang le botsebi kapa ba tjhang ba thola mafapha a tjhang a thola tabeng ena ho falla ke ona a tla ba ka pele, mme jwale ebe a re eletsa hore na ba bona ho lokela hore ho etsahaleng, mme re tshwarisaneng matsoho jwang moo ebang ba na le dikgaello ba tla re bolella ba Lefapha la Thibelo ya Taolo ya Dikoduwa hore le ha re rata ho fallisa batho ba hona kwana empa ditlhoko tsa rona ke tsena le tsana. Jwale re tsebe ho bona na re thusanang jwang hore re pholose bophelo bo ba batho mo le bathepa ya bona. Haholoholo re sebetsa le lefapha lena la local government leo e leng lona le abang mobu, mme ha jwale ntate re le Lefapha la Thibelo ya Taolo ya Dikoduwa ehlile re eme ka thata hore local government e bone hore ha e fe batho ditsha moo nang le ditlokotsi teng. Re ithutile hore ehlile ka mehla ha ona le dipula tse matla, ha ona le mafika a heleang, jwale ba setjhaba se tla ho rona. Mme jwale ke boikarabello ba rona hore lefapha le ikarabellang re tshwarisaneng ka matsoho le bona hore ha o ajwa ditsha le rona re ke re be teng re tsebe ho eletsa. Mme ka lehlonolo mane diterekeng ehlile ho sontso ho tshwarisana ka matsoho hore ho buisanwe taba ena ho bo bona hore na ke tharollo e fenya moshwelelle ka fungwanwang hore re se hlole re ba le dikoduwa tseo re ka bang re ipakela tsona. Ha re so be le mo re hlwaileng re ntse re kamahantse le hore fela mafapha wa amehang mohlomong a tseba hona a ka isa batho kae fela le teng ha o tjho tjena e etsa hore le rona re le Lefapha la Thibelo ya Taolo ya Dikoduwa re tsebe dibaka tse jwalo hore fela di le teng. E se re ha mathata a sa hlahile e ba jwale re mathaka mora koduwa ntse le boikarabello ba rona ho tsamaya ka pela yona. Jwale ke hore fela re ya leboha hore ebe o re elellisitswe re lo kopana le bona re utlwe na hona le dibaka tse jwalo na, mme haeba ha diyo ka pele na re di hlwauwe jwang. Ke a leboha. Ya okametseng Lefapha la Dikoduwa seterekeng sa Maseru Mofumahadi Tshepa Mama o boletse hore ho na le dibaka tseo batho ba ahileng ho tsona tse sa bolokehang, mme DMA e se e nkile taba ena hobane lefapha le fumana batho ba se ba abetswe dibaka tseo tse tlokotsing. Taba ya ho fallisa permanently yona ehlile ke mosebetsi bane jwale le ditjhelete ke di a fokola fela re ikeleditse hore ba tjhang ba tshola ha re se re ya pele ho tloha hona jwale ho se hlole ho ba le batho ba abelwang ditsha e le metjhophorong moo metsi a fetang le teng kapa e le moo ho le mekgwabo. Dipuleng tse fetileng re ithutile selemong se fetileng sa dipula sa seasoneng e fetileng e ne ntse le yona ena ya dipula tse matla. Re la ka ithuta hore batho bohle ba haileng dibakeng tse metjhophoro metsi a fetang ho ona metsi ana kena ka matlung, ba haile mekgwapo metsi a bonya ka tlung, mme ke taba eo re ntseng re sala morao hore re bona hore na batho ba jwalo ba tla thuswa jwang hore qetellong ya letsatsi ba be ba tlohile permanently dibakeng tse jwalo, empa ha ena ba taba ya hanghang hobane ehlile ho tlosa motho sebakeng se itseng ho mo isa sebakeng se seng haholo eo o tla fumana hore ka nako tse ding bana ba bang ba tlokotsing. Ha se ntho e bobebe hobane jwalo ka se ke tsholo taba ya ditjhelete ehlile yona ke leqeme bohle re a tseba. Taba e nngwe
ke hore ehlile rona ka ha ke rona re hokahanyang re ikeleditse hore ba batjhang ba tshola bo re sebetsang le bona go tloa jwale ho ya pele ehlile re se re tlo ba ema ka morao le ho bona hore ehlile ba etsa mosebetsi hobane bona ha e la ntla re di-implementara ehlile bo mphato wa rona bao re sebetsang le bona ke bona ba ile di-implementara rona re mpa re hokanya bohle batjhang ba tshola hore ba etse mosebetsi ke nahana hore ka ho tjolo ke lekile ho di akaretsa ke a leboha ke ne ke re fela re tle re hlalohanye ho e leng koduwa le ho e seng koduwa hobane ha eba go amehile motho a le mong kapa ba babedi kapa ba bararo ha ile jwalo ha re ipitse le koduwa re ile ra hlalosa ho tloa qalong hore ha re sebetse re le bang re na le bomphato ba rona bo re sebetsang le bona ba mafapha a mang mme ha e se le eno e leng emergency e hlaetseng motho ka bo mong kapa ka bobedi kapa ka boraro bomphato ke hona mo ba kenang mo re ba jwetsang re ba tsebisang hore ho na le taba e tjena sebakeng se itseng jwale bona e be ba tla kena ka dithuso tse bang ba tla kena ka tsona hobane rona ha e le koduwa ke ha ya mme setjhaba se sengata mme setjhaba seno sa meleng se bile se sitwa ho intsha ka hare ho situation e se leng ka hare ho sona jwale ba hloka thuso e hlahang ka ntle ke gona moo jwale rona re tla kena ke thepahanyanyana ka kgola ditabeng tsa ntate mo Afrika hore mme o sa ya rabile ya hore ha eba seterekeng sa bothabothe DA o sebeditse le DMA ehlile ho arabetse taba eno kapo e ile ya potlakelwa hobane DA seterekeng ke ena ya tshwarang team e bitswang District Disaster Management Team eo a thuswang ho etsa mosebetsi ke setsebi sa Disaster Management Authority leng officer eno e ikarabellang mono mme ka gola e kampanya ba empa e saka ya fihla ho mme ka nako ke taba hore ka gola ntse ba seka sekana le taba eno jwale ke hona ba tla mo tsebisa ditaba di se di felletse bona ba se ba mo fa taba tse felletseng le hore na ba entseng ha ba etsang ke ikokobetsa Ke Motebang Lepamo ke tlalehela The Post Maseru.